Izi TV. Masil d ufarnu umlil. Deg zik a zzman, deg yiwet n tɣermt taqburt yelhan, deg tlemmast-is yiwen n yiɣrem d acebḥan d aɛlayan, izdeɣ-it yiwen n sselṭan, d uḍrif d uḥdiq, iḥemmel ad isel i tussna d tmedyazt akked wawal aẓidan. Isɛa kra yellan, lmal, tibḥirin, igran, ma d ifniqen-is ččuren d idrimen, d lwiz, d lfeṭṭa, d ddheb, d lyaman. Acku annect-a yakk d ayen yerwa-t yeɛya deg-s. Anagar tussna yugi neɣ yegguma ad tt-iṛwu, mazal ifud ɣer ɣur-s. Ladɣa awennes n wexxam-is dima yeččaray yettmaray d imussnawen. Anda i yesli umussnaw deg tmurt-is deg yal aḥric ad t-id-iɛreḍ. Ama d imussnawen n tutlayt, neɣ n ddin, neɣ n tfelsuft, neɣ n tesnamurt, la géographie, neɣ umezruy, neɣ d imura, neɣ d inaẓuren, neɣ d imedyazen. Ama ɣas i yessibnin tiswiɛin-nni imi ara hen-d-isdakkel merra ɣer wawennes n wexxam-is, netta hen-isseqsayen ur as-d-ttarran, neɣ ad ittṣennit i tmeslayt-nsen waygar-asen. Imi d netta i d imḍebber n tmurt, yebɣa ad d-irnu lefhama d tussna, deg tama nniḍen daɣen, imi ara sen-ittṣennit akkenni, yessedhaw iman-is, yesteɛfaw uqerruy-is seg ṣṣdiɛ n tsertit akked iɣeblan n leḥkem. Akken akken, lemmi yuɣal d ayen issen akk ayen i d-qqaren, imeslayen-nni yeɛya deg-sen. Ulac wara s-d-yawin amaynut ara s-iččaren tiṭ, a s-ihuzz ul-is d wallaɣ-is. Lammi d taṣebḥit yiwen wass, ata yekka-yas-d tawwurt yiwen wemɣar d aciban, tamart-is d tamellalt am udfel, f uqerruy-is yerna-d taɛmamt s ufel. Inǧer-d abrid-is deg tlemmast gar inebgiwen, fell-as leqder d lhiba, ṭṭalen-d ɣur-s merra wudmawen. Lemmi d-ibedd gar ifassen n sselṭan, issken aqerruy-is s leḥya d leqder, ifka-yas tabrat i d-yura. Ssin akkin, ijbed iman-is iwexxer daɣen s leqder, yeǧǧa-yas-d sslam iruḥ. Mi yeṭṭef sselṭan tabrat-nni gar ifassen-is, iɣra-d akka kra kan deg-s teɛjeb-as. Yenna-yas ayen i d-yura akka igerrez nezzeh. Iɛedda iwehha-yas i umussnaw-nni d-izgan akken zdat-s, yesteqsa-t. Yenna-yas: "Wa t-ilan umɣar-agi, ur t-ssineɣ." Yerra-yas-d umussnaw-nni, yenna-yas: "Wa yeqqaren-as Masil. D amussnaw, d amsujji, d afelsuf d ameqqran deg tmurt-ik a sidi sselṭan." Gar imussnawen-nni d inebgawen-nni d-iḥeḍren yer sselṭan, yella yiwen seg-sen isem-is Azwaw. Mi d-isla akken cekkren-d Masil, ulint-d tismin f wul-is. Ikker iqerreb ɣer sselṭan, yenna-yas: "A sidi sselṭan, Masil ay yeffɣen akka ssneɣ-t nezzeh, ulac yir amdan i t-icban. D amedɣul, d azuxxi, yettkebber, ittɣil yiwen ur t-iwwiḍ deg ddunit. Ma tuɣeḍ awal-iw, ɣas beɛɛed fell-as." Isla-d sselṭan i wayen i d-inna Wazwaw f Masil, lameɛna issusem kan ur s-d-irri ara awal. Lammi d tameddit n wass-nni, tuɣ dayen ffɣen imussnawen-nni d inebgiwen-nni. Sselṭan daɣen deg tama-ines, iffeɣ-d ɣer turtit-is ad iddu ad ibbuḥra. Ibɣa ad ifaṛes tagnit i wakken ara iqra tabrat-nni s-d-ifka akken umussnaw Masil s lehna. Akken i d-iqerra zzi-s, ileddi-d wallaɣ-is, ittnecraḥ wul-is. Lḥaṣun ifreḥ nezzeh mačči drus. Icceɛceɛ yezha lxaṭer-is, imi d-ifhem acḥal n temsal d lesrar deg ddunit, irni ilmed-d acḥal n tɣawsiwin ur issin deg wasmi d-icfa. Ula d netta ayen i d-yuli yiṭij deg tṣebḥit wazekkuya, ikker-d, yuzzel-d ɣer uxxam anda ittmagar imussnawen d inebgiwen, yeɣṣeb aweqt ara iẓer Masil ad imeslay did-s. Ittmeslay d yiman-is, iqqar-as: "Tura d tidet ufiɣ-d amussnaw n tidet i yuklalen ad t-rreɣ d ameddakel-iw, ad d-sɛeddayeɣ lewqat-iw did-s." Sselṭan mi yessers iman-is, iqqim f ukersi udabu, irwa asmuqel akka ula akka anda ara s-d-ibin Masil ulac-it. Inṭeq: "Init-iyi anda la-t Masil, d acu i t-iǧǧan akka ur d-yusi ara ass-agi?" Irra-yas-d Wazwaw, yenna-yas: "A sidi sselṭan, ur ḥṣiɣ ara ad d-yas Masil. Ur d-ittestif ara, iččur d lecɣal, irna akken i k-d-nniɣ, ifka iman-is, ur iḥsib yiwen." Sselṭan ifaq-as belli d tismin i yusem zzi-s. Yenna-yas: "Zemm imi-k, Masil d amussnaw ameqqran, ulac wi t-yifen zzi yiwen. Iččur wallaɣ-is, ɣur-s d acu ara d-yini, mačči am kečč anagar lehdur n ddɣel d tismin i d-iberru yimi-k." Azwaw imir inneḥcam, isserx i wallen-is, ur tewwit ara ddunit. Ma d sselṭan iwehha-yas i yiwen deg iqeddacen-is, yenna-yas: "Rwaḥ." Yenna-yas: "Atan ad k-ceyyɛeɣ Masil, ruḥ ssuter fell-as, qelleb fell-as anda i yella." Yenna-yas: "Rwaḥ, yeḥwaǧ-ik sselṭan tura yakan, ddu-d did-s alma d dayi." Aqeddac-nni yenna-yas: "Irbeḥ a sidi sselṭan." Iṭṭef abrid-is s tazzla ɣer Masil ad issuter fell-as, ad s-d-ilaɛi. Aqeddac-agi issen anda d-izga uxxam n Masil, igzem iberdan d izebqan i wakken ara yaweḍ zik. Mi s-d-ggran kra iqudimen kan ad yaweḍ ɣer uxxam-is, iẓra-t-id f lebɛid yeffeɣ deg tewwurt. Ittraǧu-t ad yaweḍ ɣer ɣur-s ad s-yini, lameɛna ziɣ zwaren-tt-id sin yemcumen, gren-tt-id deg leqbal ad t-nɣen. Aniyer i t-id-ɛeqlen, yiwen iṭṭef-as-d tiqernit, tissenser-d ajenwi, ittekka-yas ɣer uɛebbuḍ, rewlen imir i sin ur d-iban later-nsen. Uzzlen-d yan iḥedṛen din ɣur-s ad t-ḥadden, lameɛna dayen ifut lḥal. Masil meskin yeɣli ɣer lqaɛa, ur iɛlim ansi s-tekka tiyita. Aqeddac-a n sselṭan imir yewhem, yedhec deg wayen ẓrant wallen-is. Yuɣal-d s tazzla ɣer sselṭan ad t-ixebber, yufa-t-id tuɣ yettraǧu, yetqelleq amzun yeɛfes f tergin. Mi d-iwweḍ ger ifassen-is, iknef ticrar-is, yessalha-t. Yenna-yas: "A sidi sselṭan, amussnaw-nni ɣer wacu i tceyyɛeḍ akken ufiɣ-t. Lameɛna akken kan i qrib ad iwweḍ ɣer ɣur-s, ẓedmen-d fell-as sin yergazen, tekkan-as s ujenwi, fkan-as tiyita d tameqqrant. Atan tura ǧǧiɣ-t akken gar lmut d tudert, uzzleɣ-d ɣur-k ad k-d-ssiwḍeɣ lexber." Sselṭan mi yesla akken imir yedhec, tenbeddal seg-s tegnit, yenneqlab wudem-is. Ladɣa d annect-a ara d-ibeyynen belli Masil yeǧǧa-d later-is deg sselṭan, yekcem ul-is. Xersum sselṭan ibges-d ad iruḥ ad yesteqsi fell-as, iwwi did-s sin iɛessasen, iruḥ s uṭar-is almi d axxam-is. Lmi wwḍen ɣer tewwurt sṭebṭben-as, iffeɣ-d uqeddac-is kan, yufa-d sselṭan s lekmal-is ɣer tewwurt, iqqim yewhem inɛaǧab, issekna-yas s leqder. Iseqsa-t imir sselṭan akken s uqelleq d ddhican. Nni-as: "Amek i s-teḍra i sidi-k Masil? Imneɛ, mazal-it yedder? Iḥwaǧ-aɣ-t, bɣiɣ ad t-sseqsiɣ, bɣiɣ ad t-ẓreɣ tura yakan." Irra-yas-d uqeddac-is: "Lḥemdullah a sidi sselṭan, idder, imneɛ, ata deg uxxam, icɣel d tira. Ayya, kcem-d ad twaliḍ." Ikcem kan, yufa ziɣ d tidet yedder. Ifreḥ nezzeh mi t-iwala icɣel d tira deg yedlisen-is. Amussnaw Masil daɣen mi d-iwala agellid neɣ sselṭan ikcem-d ɣer uxxam-is kan, yefreḥ nezzeh. Icreḥ iɣallen-is ɣer igenni, yeṭṭa-tt-id s wul-is. Ini-as: "Ansuf yes-k a sidi sselṭan ɣer uxxam-iw. Tanemmirt-ik d tameqqrant mi d-testeqsaḍ fell-i." Sselṭan ini-as: "Wellah ar dehceɣ nezzeh mi sliɣ tettwateḍ, ttɣileɣ dayen nɣan-k, temmuteḍ. Ḥku-yi-d amek ay teḍra did-k." Masil imir yeḥka-yas-d amek i teḍra did-s taluft. Ini-as: "Lḥemdullah kan a sidi sselṭan mi teffeɣ salamat. Lameɛna d acu i yi-imenɛen deg lmut? D tabrat-nni i d-uraɣ akken nwiɣ ad k-tt-id-awiɣ ad tt-teqraḍ. Greɣ-tt-id zdaxel n lqecc-iw ɣer tama idmaren-iw. Mi yi-d-iwet winna s ujenwi, ajenwi-nni yefla lqecc-iw, isɣers-it, lameɛna yeqqel deg usɣar-nni n tebrat, ur yi-netta ara deg uksum-iw. Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ." Sselṭan irra-yas-d. Ini-as: "Ihi atan d Rebbi i iḥudden fell-ak deg iɛdawen-ik. Aṭas i yusmen zzay-k." Yerra-s imir iɣallen, irebbeɛ-it-id, inna-yas: "Lḥemdullah mi tmenɛeḍ." Deg wass-nni, tzad lemḥibba wayar-asen, uɣalen d imdukal n tidet. Yal ass, mi ara ifak Masil leqdic-is, ad issuji imuṭan-is, ad isselmed inelmaden-is, ad irnu ad ikemmel tira-ines, ad iṭṭef abrid-is ssin ssin ɣer iɣrem n sselṭan. Incerreh nezzeh imi sselṭan ifka-yas azal i tussna-ines akked tektiwin-is. Irna yufa-t d argaz lɛali, d argaz n nnif d tirrugza, d uḥric, irna iḥemmel tussna. Yal tikkelt ara imyagar sselṭan akked imussnawen-is ad ittmeslay did-sen, allen-is dima ttarran-tt ɣer tewwurt ad ismuqel ansi ara d-issejbu Masil. Lameɛna Azwaw yettbeccic-d wul-is deg tismin, ikkat kan amek ara iẓẓu leɛdawa gar-asen. Taswiɛt kan ad d-inṭeq amsettut, ad s-yini: "A sidi sselṭan, atan ass-a waqil ur d-ittas ara Masil." Agellid ad s-d-irr s taḍsa: "Awah, iteddu-d, ur ittɛeṭṭil ara ad d-yaweḍ." Win imir ad itteɣẓaẓ deg wulawen-is. Akken i yella lḥal, ur iɛeṭṭel ara iwweḍ-d Masil, iwwi-d tabrat deg ufus-is, ifka-yas-tt-id i sselṭan s leqder d lɛezza. Ad bdun imir tameslayt f temsal n tussna, ta deffir ta, ax-itt err-itt, ladɣa ula d sselṭan ur ixuṣṣ ara, d uḥric d ufhim, yesɛa tussna daɣen. Mala d Azwaw yerḥa, tecɛel tmes seg wadan-is. Ad ittmeslay d yiman-is, ad s-iqqar: "Amek tura wagi? Yusa-d iḍelli iɛelleq-as cciɛa annect-ilat. Nekni yerra-yaɣ f rrif, netta yefka-yas azal meqqren, issuli-as deg ccan-is." Akken ay ttɛeddayen wussan d wayyuren, akken daɣen ay ttzident tismin deg wul n Wazwaw. D acu kan, imi leqder d lemḥibba i yellan gar-asen teqwa, ur izmir ad d-ixdem acemma. Lameɛna, almi d yiwen wass kan, tusa-yas-d i Wazwaw tikti yihwah i wakken ara issentu amenqar n leɛdawa gar sselṭan akked Masil, bac ad s-d-iǧǧ abrid i netta ad yili deg leqrib-is. Ittaḍ-tt-id imir deg wul-is, inna-yas: "Dayen, tfuk-ak-d tura Masil. Ggulleɣ ur ǧǧiɣ tadukli ad tdum gar-awen." Lmi d azekka-ya, d lawan n temyagart n sselṭan akked imussnawen-is daɣenni, Masil inɛeṭṭel cwi ur d-iwwiḍ ara akken i yuɣ tanumi. Sselṭan iqqim yettraǧu-t, mala d Azwaw imir ifuṛes tagnit. Inna-yas: "Tura d lawan ad xedmeɣ ccɣel-iw." Iɛedda iqerreb ɣer sselṭan, issekna-yas s leqder, inna-yas: "A sidi sselṭan, tebɣiḍ kan i yettraǧun Masil. Masil d tidet d amussnaw d ameqqran, lameɛna yesɛa yiwet lxeṣla diri-tt, bɣiɣ ad k-tt-id-iniɣ. Ulac yir i t-icban, d axabit, yesɛa sin wudmawen." Sselṭan imir izɛef nezzeh, ur t-iǧǧa ara ad ikemmel awal-is. Din din yenna-yas: "Susem ay afuḥan uqemmuc, akka ɛad tesbaned tismin-ik ɛinani, wellah ar d ak-nfuɣ deg tmurt." Iwehha-yasen imir i yiɛessasen-is ad t-qqnen, isbikkiw imir yettɛeyyiḍ ddaw uḍar-nsen. Inna-yas: "Wellah ar d tidet a sidi sselṭan, acḥal n tikwal i d-ittmeslay fell-ak s ccer, iqqar-iyi-d kerheɣ-t, ɣucceɣ-t, ittfuḥ nnefs-is." Sselṭan ibehdel-it, inna-yas: "Ur k-ttamneɣ ara ay amedɣul a bu tismin." I kra n teswiɛt kan akka ibeddu ikeččem-it ccekk. Inna-yas: "Tura, ayen i d-inna akka Wazwaw-ayi, izmer ad yili d lekdeb, akken daɣen i yezmer ad yili d tidet. Wi yi-d-iwwin akka tura taqerraḍt, ur ḥṣiɣ ara ad iɛemmed ad isseḥṣel iman-is, ad t-behdleɣ neɣ ad t-ɛaqbeɣ deg lbaṭel." Iɛedda iwehha-yas i yiɛessasen-is ad s-brun neɣ ad s-serrḥen. Mi s-serrḥen kan yefreḥ Uzwaw deg wul-is. Yenna-yas: "Waqila atan tečča, skecmeɣ-as ccekk." Ani ara yeffeɣ Uzwaw deg uɣrem ugellid, yuzzel ssin ssin s lemɣawla ɣer uxxam n Masil i wakken ara s-ikemmel i lɛefsa-ines. Deg mi iteddu deg ubrid, netta yettxemmim, yettmeslay akked iman-is. Iqqar-as: "Allah, ya Rebbi Allah, ula d sslaṭen a ziɣ ay isehlen i usṭwi." Lmi yewweḍ uxxam n Masil, yufa tawwurt teldi. Isṭebṭeb-as kan, yekcem s taḍsa, am taḍsa-nni n wuccen neɣ izimer. Masil immuger-it-id s wul azedyan, s nniya yeṣfan d wawal aẓidan. Isserḥeb s-yes, inna-yas: "Qqim ad teqqimeḍ. D acu i k-d-iwwin akka ay Azwaw?" Azwaw irra-yas-d, inna-yas: "Imi ɛzizeḍ ɣer ɣur-i, usiɣ-d ad k-d-neṣḥeɣ, ad k-wellheɣ. Sselṭan ussan-a ur s-teɛjibeḍ ara i tmeslayt imi yettfuḥ nnefs-ik. Meqqar ttḥadar iman-ik. D aya kan i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ǧǧiɣ-k di lehna." Izdi lqedd-is imir yeffeɣ, iǧǧa-d Masil yettxemmim. Inna-yas: "Teẓriḍ tura ugellid-nneɣ, acu umi yeɛni ur d-inna ara i nekki udem-iw?" Aruḥ, tɛedda teswiɛt-nni, alammi d azekka-ya, mi ifuk Masil leqdic-is, yeṭṭef abrid-is ɣer iɣrem n sselṭan akken i yuɣ tanumi. Lameɛna akken i iqerreb kan ɣer ugellid, agellid-nni yeddem-d tamacwart iɛelli-tt f imi-s. Din din immekta-d ayen i s-d-inna Wazwaw, inna-yas: "Waqila d tidet atan iɛuff nnefs-iw, iɣaḍ-it lḥal nezzeh." Iger imir ɣer tmacwart-is ula d netta, issers-itt f yimi-s i wakken ur ittad ara sselṭan, netta d tayi d nniya-s. Lameɛna mi yezwar ssem n Wazwaw, sselṭan a ziɣ ifhem-itt akken nniḍen, ifqeɛ fell-as nezzeh. Inna-yas: "Ya, a ziɣ akka-yi, a ziɣ ayen i d-inna Wazwaw d tidet, ittɛuffu nnefs-iw." Inna-yas: "Ay a sya, ffeɣ syagi!" Masil meskin yeffeɣ-d ur ifhim acemma, iɣaḍ-it lḥal nezzeh. Ma d agellid-nni iqleb-d ɣer uɛessas-nni d-ittbaddiden ɣer tama-ines tayeffust. Inna-yas: "Sel-iyi-d, ad k-ceyyɛeɣ berra i temdint. Ruḥ ɣer ifurna n umlil, in-asen i iqeddacen i yesruɣan umlil neɣ lǧebs, in-as iqqar-awen sselṭan, atan ad d-yas ɣur-wen urgaz ad ken-d-isseqsi ma tsellkem ayen i wen-d-inna ugellid. Argaz-nni ara ken-d-isseqsin akka, gret-t ɣer ufarnu, sserɣem-t deg tmes." Inna-yas uɛessas-nni: "Awal d awal-ik a sidi sselṭan." Iṭṭef abrid-is ɣer ifurna n umlil. Iqleb-d daɣen sselṭan ɣer uɛessas-nni i s-d-izgan deg tama tazelmaḍt. Inna-yas: "Sel-d daɣen kečči. Ruḥ ɣer Masil, iweṭ-it alma d axxam-is. In-as inna-yak sselṭan, ruḥ ɣer ifurna n umlil, seqsi-hen ma la sellken ayen i sen-d-inna ugellid." Inna-yas uɛessas-is: "Awal d awal-ik a sidi sselṭan." Iṭṭef abrid-is daɣen ɣer uxxam n Masil, ad s-issečč s lexber. Xersum Masil yewweḍ ɣer uxxam-is, yebda yettkemmil leqdic-is. I kra kan akka ata yesṭebṭeb-as-d uɛessas n sselṭan. Isserḥeb s-yes, inna-yas: "Kcem-d, ɛedda ad teqqimeḍ." Aɛessas-nni yugi, inna-yas: "Ala, nekk ttwaceyyɛeɣ-d sɣur sselṭan ɣer ɣur-k. Atan yeqqar-ak ruḥ ad truḥeḍ tura yakan ɣer ifurna n umlil, imi ara tawḍeḍ ɣer dinna seqsi yan isruɣan akkenni umlil ma la sellken ayen i sen-d-yenna ugellid." Inna-yas: "D aya kan i yi-d-icqan." Iffeɣ-d imir imceyyeɛ-nni, yeǧǧa Masil yenḥeyyaṛ. Ittmeslay d yiman-is. Ulac akk yeɛni deg iqeddacen-is wara iceyyeɛ ɣer ifurna n umlil i d-izgan akkin i temdint alma iceyyeɛ-iyi nekk d amɣar d ameqqran. D acu d ccɣel-agi? Atan ur fhimeɣ acemma. Awah, atan inbeddal, mačči d agellid-nni ay ssneɣ deg wayen iɛeddan. Ixemmem, ixemmem, yufa awal n sselṭan ur izmir ad t-ireẓ. Ilaq ad iɛeddi wawal-is. Iṭṭef imir abrid-is ad iruḥ ɣer ifurna n umlil. Ihi deg teswiɛt-ayini, sselṭan akked Wazwaw qqimen deg turtit n yiɣrem ttmeslayen. Inna-yas ugellid i Wazwaw, inna-yas: "Atan ad k-cekkreɣ nezzeh nezzeh ay Azwaw. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tura kan i steɛṛfeɣ a ziɣ d tidet i d-tenniḍ, tbuddeḍ-iyi lxir. Tura atan umneɣ-kem i tesɛelmeḍ f zik." Yerna yesseɛlem-it amek i s-iɣza amdun i Masil, inna-yas: "Atan ceyyɛeɣ-t ad iruḥ ɣer ifurna n umlil ad t-sserɣen dinna, nethenna deg-s." Azwaw imir izha wul-is, iɛawed anda ara issers lferḥ-is, imi d-iqqim deffir weɛdaw-is, ad iṭṭef tura amkan-is deg wul n sselṭan. Inna-yas deg wul-is: "Tikkelt-ayi dayen tečča lɛefsa-inu." Masil isekkeṛ-d tiwwura n uxxam-is, yeṭṭef abrid-is ɣer iferna n umlil, akken i s-d-inna sselṭan. Dɣa yedda, yedda f iḍarren-is, lammi yeffeɣ i temdint, mi d-iwweḍ zdat yiwen n uxxam akka d aqdim, tettidir deg-s yiwet n taǧǧalt d yelli-s. Dɣa Masil ulac ur t-nessin deg tmurt-nni, d amsujji ameqqran. Taǧǧalt-agi, akken i tt-id-twala kan f lebɛid, teɛqel-it-id. Truja-t lammi d-iwweḍ zdat-s, teḥbes-it-id, tenna-as: "Ttxil-k ay imsujji-nneɣ aɛziz, imi k-d-iwwi Rebbi f tewwurt-iw. Ɣur-i yelli d tamuṭint, acḥal aya nettat deg wusu meskint tettwaqraḥ, ur neẓri d acu i tt-yuɣen. Ttxil-k ma yella kra i tzemreḍ ad s-txedmeḍ." Tenna-as: "A weltma, suref-iyi kan, tura ur zmireɣ ara. Ɣur-i amecwar iceyyeɛ-iyi sselṭan, imir ad d-uɣaleɣ ma yebɣa Rebbi ad d-ɛeddiɣ ad tt-ẓreɣ." Tameṭṭut-nni terwa llez-is. "Ttxil-k, yelli tettwaqreḥ nezzeh, ur tḥebbes ara imeṭṭawen. Wellah ur ḥṣiɣ ad teṭṭef rruḥ deg sya ar tuɣaleḍ. Ttxil-k, mi tecqiḍ tura ɛeddi-d ẓer-itt." Ihi tettḥellil, tettḥellil zzi-s, lammi ɣer taggara inneḥcam iqbel. Ikcem idda did-s imir ɣer wexxam ad iẓer yelli-s. Xersum mi yekcem, yufa taqcict teṭleq f wusu deg lqaɛa, iqqim-d zdat-s deg tama, yemma-s deg tama, yufa udem-is werraɣ nezzeh nezzeh, innezruref. Inna-yas: "Yelli-m teḥwaǧ ad testeɛfu." Iwet-itt acemma ɣer wudem-is, inna-yas tella tɣawsa nniḍen i s-ikemmlen i waṭṭan-is. Iɛedda iddem-d aṣifaw-nni iceɛlen akken yersa zdat ṭṭaq, iḥerrek-it kan akka zdat udem-is, tin terfed-d afus-is i wakken ara teffer tafat-is. Ifka-yas imir aṣifaw-nni i yemma-s n teqcict, inna-yas: "Ax, ssens-it." Tameṭṭut tewhem. Tenna-as: "Amek ara t-ssenseɣ? Ad neqqim imir deg ṭṭlam?" Inna-yas: "Ala, tella tafat n Rebbi." Ildi-d ṭṭaq-nni, ikcem-d imir yiṭij, iṭṭerḍeq-d deg wusu n teqcict-nni. Inna-yas i yemma-s: "Ihi, eǧǧ ṭṭaq-a akka yeldi, ad d-ikcem ɣur-s yiṭij. Iṭij deg-s ddwa. Ncallah azekka ad tedkul, ad taf iman-is telha, teḥla." Kra kan akka mi teḥma iṭij-nni testaḥla, iwwi-tt imir yiṭes, tuɣ acḥal aya ur teṭṭis. Yemma-s n teqcict imir tefreḥ, mačči drus. Teckeṛ-it akkit, tesseṛwa-yas-d ddeɛwat n lxir. Tetteddu as-tessuden afus-is kan ijbed-it, inna-yas: "Ala, teckeṛ Rebbi iman-is, d netta i tt-issujin mačči d nekki, nekk d asebbeb kan ay sebbbeɣ. Suref-iyi kan a weltma ad kemmleɣ amecwar-iw, atan nɛeṭṭaleɣ nezzeh, ugadeɣ sselṭan ad izɛef fell-i." Ikemmel imir tikli ɣer ufarnu n umlil. Ttxil-wen, leqdic-agi yettɛettib, yettaṭṭaf lweqt d lǧehd. Nessaram zi-wen ad ɣ-tefkem afus i wakken ara nkemmel zzi-s. Nettraǧu deg-wen kan les j'aime, d les commentaires, d upartaji, d merci, akked l'abonnement ijdiden. D aya, yak annect-a d ayen ifsusen. Abrid mazal-it ɣezzif, ma d tignewt d azɣal. Iruḥ-as kra kra kan, idda yiwet, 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 lemmi yewweḍ ɣer tewwurt, immuger-it-id uṭabux n ddexxan annect-ilat. Kra yetteffeɣ deg tewwurt, kra yetteffeɣ deg umellag ufarnu, neɣ cheminée n four. Ikcem ar daxel kan, iḥuss-as i lḥamu. Iban-as-d uḥeǧǧaǧu n tmes annect-ilat. Yufa dinna tlata iqeddacen. Sin ssentayen isufa ttḥerriken times, ma d wis tlata yeqqel-asen-d i lmendad, iṭṭalay ɣer ɣur-sen. Isteqsa-hen imir, nni-as: "Wissen ma la tsellkem ayen i wen-d-inna sselṭan?" Ṭṭlen-d ɣur-s ttaḍsan, rran-as-d, nnan-as: "Dayen, kulci yeslek." Masil yewhem deg tririt i s-d-rran akked taḍsa i ttaḍsan, ur ifhim d acu i d-qesden. Ixemmem, ixemmem, yufa ayen i s-d-inna sselṭan tura dayen ixdem-it. Anayer i s-d-iqqim ad iṭṭef abrid-is s tuɣalin s axxam. Yuɣal-d imir deg ubrid i d-iwwi tazwara, dɣa netta d ameqqran ur izmir ara. Kkawent tgecrar-is, ikemmel-as uzɣal, ixxex meskin deg ɛeyyu, ur d-iwwiḍ ara s axxam lemmi iɛudd ad issufeɣ tarwiḥt. Iɣli-yasent imir s yiḍes, ur iɛlim ara lemmi d-idkul azekka-ya ṣṣbeḥ. Ikker-d imir, iruḥ ɣer iɣrem n wumlil akken ara iẓer sselṭan akken i yuɣ tanumi, irna daɣen i wakken ara t-isseɛlem belli yuɣ-as awal, iruḥ ɣer ufarnu n wumlil. Dɣa sselṭan yella yeqqim f ukersi udabu, yettmeslay akked imussnawen-is akken i yuɣ tanumi. Lameɛna taswiɛt kan, icerreɛ allen-is, iṭṭef-it ddhican d ameqqran, mi iwala d Masil s yiman-is i d-yuɣalen ikcem-d. Inna-yas: "D acu i txeddmeḍ dayi? Yak nniɣ-ak-d ad truḥeḍ ɣer ifarnu n wumlil." Yerra-yas-d Masil: "Anɛam a sidi sselṭan, ula d nekk tura d annect-a i xedmeɣ. Steqsaɣ iqeddacen i ufiɣ dinna, nnan-iyi-d ayen i ɣ-d-inna sselṭan nsellek-it." Sselṭan izad ddhican-is iɛeyyeḍ. Nni-as: "Aɛaɛa, d tawaɣit, ṣafi yella ḥedd i yerɣan s leɣlaṭ." Inna-yas Masil: "Ur ḥṣiɣ ara a sidi sselṭan d kečč ara ixedmen tawaɣit icban tayi." Sselṭan ur izmir ara ad ijmeɛ ayen illan deg wul-is. Inna-yas: "D nekki, ih, wellah ar xedmeɣ-tt. Mebla ccek d leɣlaṭ kan i yellan, laxaṭer d kečč ay nwiɣ ad k-yerɣ ufarnu n tmes ad tkenfeḍ." Masili yedhec, iɣaḍ-it lḥal nezzeh. Inna-yas: "D nekk a sidi sselṭan? D acu i xedmeɣ yeɛni bac ustahleɣ ay txellṣeḍ s wakka-yi?" Yerra-yas-d sselṭan, inna-yas: "Labud inna-yi-d Wazwaw kra yellan. Inna-yas a ziɣ mi ara teffɣeḍ ssayini tettmeslayeḍ fell-i ɣer medden teqqareḍ-as ittfuḥ nnefs-is. Tazwarut umineɣ ara, ttɣileɣ d tismin kan i yettasem zik. Lameɛna mi k-ẓriɣ s wallen-iw mmeslayeɣ-ak-d teddmeḍ-d tamacwart tɛelleḍ f anzaren-ik umi umneɣ." Din imir yessefhem-it-id Masil. Inna-yas: "Yah, ziɣ akka i tt-ixdem Wazwaw. Wellah ar ula d nekki ar akka i d-inna fell-ak. Ṣafi kellex-aɣ i snin, yessaweḍ-itt anda ara yesseɣli timegraḍ." Urɛad ur ifuk Masil awal-is, ata kecmen-d sin iqeddacen-nni ixeddmen deg ufarnu umlil. Sseknan-as i ugellid s leqder, nnan-as: "Dayen a sidi sselṭan, ayen i ɣ-d-tenniḍ nsellek-it. Nesserɣ argaz amezwaru i d-tceyyɛeḍ, inna-yaɣ-d ma la tsellkem ayen i wen-d-inna sselṭan. Attay txatemt i nufa deg ufus-is, nekkes-as-tt-id uqbel ad t-nesserɣ." Sselṭan inna-yas: "Taki ad tt-ẓreɣ." Iṭall-itt kan iɛqel-itt. Inna-yas: "Tayi d taxatemt n Wazwaw, ẓẓareɣ-tt dima yettɛelliq-itt." Inna-yas: "Yah, tura i fehmeɣ. Ṣafi deg tiget n tismin i yettasem zik, iɣṣeb aweqt ara terɣeḍ. Ur s-iyi ara lḥal ad iraǧa ar d-yaweḍ lexber, yuzzel isteqsa-tt uqbel ad tawḍeḍ kečči." Ikemmel deg wawal-is Masil, inna-yas: "D tidet a sidi sselṭan, akka i yella lḥal. Tuɣ nɛeṭṭaleɣ cwi, rriɣ yiwet n teqcict d tamuṭint. Ṣafi imir i iruḥ Wazwaw ad isteqsi." Irfed imir Masil ifassen-is ɣer Rebbi yedɛa: "A Rebbi, tawiḍ-aɣ d ubrid iseɛdiyen, tbeɛdeḍ fell-aɣ imcumen." Agellid imir yefreḥ nezzeh imi d-yuɣal umeddakel-is ur t-isruḥ ara, indem nezzeh imi isennet i tqerraṭin. Deg wass-nni yuɣal Masil akked ugellid akken llan d imdukal, tzad lemḥibba d leqder gar-asen. Ɣer taggara, ssarameɣ deg-wen ad ɣ-d-tinim deg les commentaires d acu i tfehmem deg tmacahut-agi. Mebla ma ttuɣ ad ken-d-smektiɣ, ur ttcuḥḥut ara deg les j'aime, les commentaires, merci, partager akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun, neǧǧa-yawen lehna.